ridire nam beann 's nam gleann 's nam bealach. B' ann roimhe seo ridire beairteach, ris an abradh daoine ridire nam beann 's nam gleann 's nam bealach. Mu choinneamh caisteal an ridire seo, bha tuileach bòidheach uaine, am faiceadh e nuair a sheasadh e air a mhullach gach bò is each agus ceithir-chasach a bh' aige. Air latha grianach brèagha, chaidh e suas air an tuileach seo, agus an uair a sheall e mu thimcheall, cha robh beathach beò a bhuineadh dha ri fhaicinn. Sheas e tacain far an robh e, a' smaoineachadh ciod a thàinig riutha, no càit an rachadh e gan sireadh. Am meadhan a' smaoineachaidh, thug e sùil sìos gu bun an tuilich, agus ciod a chunnaic e na sheasamh an sin ach an caora cluas-dhearg bàn. Gu dè fa do shrap an-diugh, a ridire nan gleann 's nam beann 's nam bealach? ars an caora cluas-dhearg bàn. Is mòr sin 's cha bheag, fhreagair an ridire. Tha gach beathach a bh' agam san t-saoghal air chall, 's gun fhios agam càit an deach iad. Ma bheir thu dhòmhsa tè de do nigheanaibh ri pòsadh, bheir mise air ais iad uile dhut ann an siotair, ars an caora cluas-dhearg bàn. Thuirt an ridire gun tuigeadh nam biodh i fhèin toilichte a ghabhail, agus dhealbh iad le chèile dh'ionnsaigh a' chaisteil. Cho luath 's a chaidh iad a-staigh, fhuair an ridire fios air an nighean bu shine, agus nuair a thàinig i, labhair e rithe am briathribh briotalach ciùin, feuch am pòsadh i an caora cluas-dhearg bàn. A-nise, phòsadh an cù breac, cha dèanadh i leithid airson an t-saoghail. Agus gun fhacal tuilleadh a ràdh, dhealbh i a-mach fo dhìom mòr gun do chuireadh tairgse cho tàmailteach mu choinneamh. Chuir e fios na deidh-sa air an tè mheadhanach, ach cho luath 's a thàinig i a-staigh agus chuala i an gnothach a bh' aice rithe, thionndaidh i air a sàil, agus sheòl i a-mach gun adhradh agus freagradh a thoirt dha. An sin thàinig an tè b' òige a-staigh, agus an uair a chuala i an t-adhbhar mun do chuireadh fios oirre, thuirt i ri h-athair, "Pòsaidh mise e air chunnt gun toir e bhur cuid fhèin air ais dhuibhse." Gun dàil na b' fhaide, ghairmeadh daoine dh'ionnsaigh na bainnse, agus air an oidhche sin fhèin phòs i nighean òg an ridire ris a' chaora chluas-dhearg bhàn. Moch an ath latha, chaidh an ridire a-mach gu mullach an tuilich uaine mu choinneamh a' chaisteil, agus air dha sealltainn mu thimcheall, chunnaic e gach beathach a bhuineadh dha ag ionaltradh far am faca mu dheireadh iad. Phill e a-staigh le gàirdeachas, agus cò a chunnaic e san doras ach an aon duine beartail a chunnaic e riamh. B' e seo caora cluas-dhearg bàn na h-oidhche roimhe, air fhuasgladh o na geasaibh fon robh e, agus air aiseag gu cruth nàdarra fhèin, a chionn gun do phòs nighean òg an ridire e le toil fhèin. Chaidh iad a-staigh le chèile, agus an uair a chunnaic dà nighean eile an ridire an duine brèagha a bh' aig am piuthar, bha iadsan duilich nach do phòs iad fhèin e. Agus sin agaibh e.